Nasamsam itpay ngem Christmas bonus tinaawat ni Nona Rose manipod biula gangilang abra kalpasan ana ipasana ti agriculturist licensure examination ita atawen. 2014 idi naggraduar ti Bachelor of Science in Agriculture iti University of Abra Lagangilang Campus ken financial ti kangrunan arason no apay ana itantan ti panagtake na ti board exam. Burang rigat ma'am kasi adu nga effort, adu nga sangsangit. Siyempre narigat mo turay no kas kasano ma'am ti ag-review nga agtrabaho. Yung panunutok lang dito pa nag-exam ko kat para di anak ko. May sa isuna kadagiti first time taker et eksaminasyon ken saan na aninamnama ngagbalin isuna a registered agriculturist. Maragsakan nakta oray kasano kat oray no kasano karigat na di board exam kat naipagasatak mati maipasa nga maipasa di yung board exam. May basar iti record ti nasao nga universidad. Manipod 50 ket 6 nga examinees, 30 ket 8 tinakapasa iti agriculture licensure examination wenno pa kay batugan iti 57.68% passing rate. Tumatalon nga kami kahapon eh. May nag-ano doon, tumatalon kami kahapon because really this is the kumbaga we are trying it's the board examination. The result of the board exam is actually the outcomes of all the efforts that we did in the university. Numan pay saan anagon ti College of Agriculture am artapan ti 68% ang national passing rate iti pakasaritaan ti universidad daytoyen atawen iti adaan kaaduan ng examinees ken passers iti pagadalan. May sa arason ditoy ti implementasyon iti Republic Act No. 12215 ken iti polisiya iti pagadalan. So they need to take the board examination because of the presence or the implementations of the newly implemented Republic Act for Agriculture in which mandated na lahat ng mabibigyan ng plantilla position both from the LGU until to the national should be a registered agriculturist. Our admission policy, it's mandated in the admission policy of the program in which they need to pass the anong tawag dyan, CAT, the college entrance examination for board courses. And then of course the retention policy. Malaking factor siguro na we offered the review in the locality. Karaman ti agriculture licensure examination kadagiti top 10 a karirigatan a board exam. Mamati ti universidad at ti resulta iti eksaminasyon ket mangted interes kadagiti estudyante iti kurso. Sana lahat ng youngster, lahat ng mga the parents will go to send sana mag-send sila ng mga anak nila to take the PS agriculture course. Encourage the youngster to come, enroll, and it should start with the parents. We need to prepare for the next generation since ito yung mga future na they are the ones who will provide food security in the province, and that's our mandate. Iti naglabas a semester, nasurok kumurang 1,500 ti enrollees iti nasao a kurso. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.